Dyma'r myfyrdod ar gyfer rhagfyr yr wythfed. Ganwyd y mab o gnawd mair, un nos oer tan y seren ddisglair, yn wyrth o ddiw o'r groth ddiwair, yn y gwellt, hwn oedd y gair. I ni'n troi heddi at Efengyl Luc ar ail bennod, ac ymal o'r 15fed adnod, yn syml iawn, awn hyd Fethlehem. Awn hyd Fethlehem. Dyna fydd hanes pob gynulleidfa debyg i ni ar draws y wlad o hyn hyd yn Nadolig, mae'n siŵr. Byddwn mynd dros yr hen hanes unwaith eto. Dyma'r stori gyntaf a ddywedwyd wrth bob un ohonom o'r Testament Newydd, a dyma'r stori gyntaf a ddywedir wrth ein plant heddiw hefyd. Dyma'r ddrama gyntaf y cymerodd llawer ohonom ran ynddi. Dyma'n cyfle cyntaf i roi ein traed ar lwyfan mewn festri neu neuadd neu gapel. Ac o bryn fod yna actor o Gymro Cymraeg fydd yn ymddangos ar y teledu Nadolig hwn, na fi yn rhan o ddrama'r geni ar ryw adeg. All neb ddweud nemor ddim newydd na gwreiddiol wrth adrodd hanes y geni, a popeth wedi ddweud. Yr un awn yw derbyn y cyfle i atgoffa'n gilydd. Rydym yn bir gyfarwydd i gyd a stori Bethlehem, ond heb flino arni. Byddai wastad yn dweud fod y Nadolig yn dod yn fyw i mi adeg drama y plant. Falle fod y masnachwyr yn ceisio gwerthu'r Nadolig i ni ers hydref neu dachwedd, ond i mi dyma pryd y dawr gwir Nadolig yn fyw. A dyma ni, a'r Nadolig yn agos hai, yn mynd dros yr hen hanes, yn mynd drosto'n araf iawn, i gael gweld y cariad a'r waredigaeth lawn. Mae un peth sy'n gyffredin i Gristion a Ffagan yn ystod y Nadolig o leia, sef rhoddion. Dyma nad unrhyw amser arall o'r flwyddyn yr amser i anfon a derbyn rhoddion. Mae pleser o dderbyn oddi wrth yn Hanwyliad, ond mae pleser i'w gael o roddi hefyd. Mwy fyddai'n ffindio. Yr achwyn awn ei bod yn anodd gwybod beth yw gael i hwn a hon, mae yna bleser mewn rhoi. Cofiwch, os ydych chi'n cael trwbl fel hyn, mi weles i Vox diwrnod o'r blaen, for the man who has everything. Bocs gwag. Does neb am wadu na daeth rhoddion yn rhan anatod o'r Nadolig. Rydym i gyd yn gorfod cydnabod y commersialeiddio sydd wedi ac yn digwydd i'r wyl. Oherwydd hyn, gwelwn rhyw bethau'n digwydd nawr na freuddwydiwyd amdanynt ar y Nadolig rhyw 20 mlynedd yn ôl. Ond beth bynnag a ddywedwn am yr arfer o roddi a derbyn anrhegion, nid peth newydd mo honno. Awn hyd Fethlehem. Trowch y cloc yn ôl dros 20 canrif a gwelwn fod yno roddi a derbyn anrhegion. Awn hyd Fethlehem a gwelwn ddyn yn rhoddi a Dduw yn derbyn. Mae amrywiaeth yn yr amrhegion a ffrymwyd gan y doethion, air, metel gwerthfarocaf ei gwlad, thys, y per arogl gorau posib, myr, llysiau meddyg yn eithol. Nid dweud na thrain, o naif hwn y tro. Na, mae'n amlwg iddynt dewis yn fanwl iawn, dewis y gorau oedd ganddynt. I ni'n eog lawer tro roddi llai na hynny i'r Iesu. Rhywbeth fydd dros ben, rhywbeth na fydd ei angen arnaf. Mi ai'r capel os allai ffindo'r amser. Hynny yw, os bydd amser dros ben gyda fi, yna fe a fyno i waddoli. Allai ddim cyrraedd y 150 aelodaeth flwyddyn yma wir. Gai weld at ddiwedd y flwyddyn sut bydd i arnau. Hynny yw, os bydd rhywbeth yn sbar gyda fi, nag yn ei weld. Capel wastad yn ail, fe'n amser, arian ac ymroddiad i Iesu Grist. Mae rhywbeth yn blentynedd iawn o hyd yn ein hagwedd. Roedd tad wedi rhoi darn 100 ceiniog a darn 20 ceiniog i'w fachgen bach, a gadael iddo ddewis pa un a roddau yn y casgliad. Penderfynodd y bachgen fod yn dda ar rhoddi'r 100 ceiniog, ond newidiodd ei feddwl sawl gwaith. Pendroni beth i'w wneud, yr oedd pan ddaeth amser y casgliad, a chlywodd y cyhoeddwr yn dweud cyn y casgliad, rhoddwr llawen y mae Dduw yn ei garu. Os felly medda'r crwt, mi fyddai fwy llawen o lawer wrth roi'r darn 20 ceiniog, ac felly y gwnaeth. Nawr te, war y teg, plentyn oedd y bachgen, ond gresyn fod llawer un ohono ni heb dyfu fyny.
Yma dyn yn cael yr atebion rhyfeddau ambell dro, os y gofyn i rywun ddod i'r capel. Be ges i gan y capel eriod? Ac ambell waith hyd yn oed ches i ddim gan Dduw eriod. Ond dim ond edrych yn arwynebol ar hyn. Ond i ddylen ni ofyn i'r bobl yna, beth roesoch chi? Rhain yw'r bobl sydd yn aros yn eiddgar i'w llong i ddod mewn. Ydyn nhw wedi anfon i mas? Mae'r ysbryd ar athroniaeth yma ar gynnydd wrth gwrs. Fe rof, fe wna, fe ddof, os rhywbeth i mi ynddo. What's in it for me? A'n unai nesau at wyl yr rhoddion. Falle fod angen dweud a chyhoeddi unwaith eto y bethau elfennol syml. Ei bod yn fwy bendithiol rhoddi na derbyn ac fod yn rhaid rhoddi cyn derbyn. Fe glywch i'r rhai yn dweud, dwi ddim am roi anreg iddyn nhw, dyn nhw ebroen i ni. Na chi agwedd anghristnogol ynddo fe. Os dysgwn i roddi o galon, fe dderbyniwn fwy yn ôl. Mae yna stori ddadlennol am 3 trempyn yn penderfynu cydweithio am eu cinio. Un yn dod ar cig, un yn dod ar tato a'r llall y llysiau. Roedden nhw am roi'r cyfan mewn crochan o ddŵr oedd yn berwi ar y tân ganddynt. Mi feddyliodd y cynta mi gadwa i'r cig a bita cawl tatws a llysiau. Wrth fynd i ychwanegu gyfraniad mi benderfynodd yr ail drempyn mi gadwa i'r tato a chaf gig a llysiau. Yna mi benderfynodd y trydydd gadw'r llysiau gan obeithio am datws a chig. Fe gymerodd y 3 arnynt roi i'r rhoddion ac aros am amser, ond fe wyddom y canlyniad wrth gwrs. Rhaid cyfrannu o samdderbyn. Yn sicr fe allwn dysgu oddi wrth y doethion, yn agor eu trysorau ac yn rhoddi anrhegion costus i'r Iesu. Rhoddi'r gorau a feddwn, boed mewn arian, amser, dawn, ffyddlondeb. Ond mae hanes y doethion rhywbeth pwysicach ac yn fwy gwerthfawr na gair thesamur. Rhywbeth pwysicach na'r rhoddion, sef y ffaith iddynt yn gyntaf roddi ei hunain mewn act o addoliad wrth y presef tlawd. Dyma fain prawf dilustrwydd yn crefydd ninne. Wedi'r addoli yr offrymwyd y rhoddion. Y plygu'n gyntaf i sicrhau fod ein hoffrwm yn cael ei roddi yn gywir ac nid i foddhau yn hunain. Yn cofio cydweithio gyda bachgen a 2 byth i oedfa, ond roedd yn aelod mewn capel. Ei amddiffyniad bob troedd wy'n anfon casgliad iddyn nhw. Hollol wahanol i'r doethion ynddo fe. Casgliad anfon ei ef, offrymu wna'r doethion. Ond nid yr un peth a olygwch? Na, a gwahaniaeth. O atgoffa'n gilydd o'r hen stori, sylw na rai yn rhoddi mewn gwirionedd i'r Crist. Dyn yn rhoi i Dduw. Ond nid dyna'r unig roddi fi ym Fethlehem. Awn hyd Fethlehem a gwelwn Dduw yn rhoddi a dyn yn derbyn. Dyma ddywedodd yr angel wrth Joseph am yr rhodd i ddynoliaeth. Hi a esgor ar fab a thi a elwi ei enw ef Iesu, o blegyd e fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Ystyr Iesu yw gwaredwr. Yna nes ymlaen yng nghyhoeddiad yr angel cawn a chwy alwant ei enw ef Emmanuel. Ystyr Emmanuel yw gyda ni. Roedd ar y ddewyd yn hen, disgwylid am y Meseia, y gwaredwr, trwy bai na byddai Dduw gyda dynion. Roedd rhai yn disgwyl ymwared fel Simeon ac Anna yn y deml ac yn gweddio beunydd, pa bryd arglwydd, pa bryd y bydd Dduw yn rhoddi. Ac wele, ar y Nadolig cyntaf, rhoddodd Dduw. O edrych yn ôl i'r Hen Testament fe roddodd Dduw cyn hyn, rhoi y cread a'i holl ogoniant, rhoddi deddf yr heol trydeg o'r chymyn. Yna, pan welodd wyrni a chrwydro dynion, roes broffwydi dynnu sylw at gyfiawnder. Mae natur oll yn dweud llawer am Dduw. Mae trefn i weld trwy greadigaeth oll. Ond mae'r drefn yma yn fyd, am drefn y cadw. Gwir y dywed am y crewr a'r cynhaliwr, ond dim am y Dduw sy'n maddau a glanhau. Mae'r nefoedd faith uwch ben yn datgan mawredd Dduw, mae'r hael a'r lloer a'r ser i gyd yn dweud mae'r rhyfedd yw. Fe dreitha dydd i ddydd a nos i nos o hyd, ym mhob ryw fan, ym mhob ryw le, am greuwr doeth y byd. Gwir bob gair, a dyn ni ddim yn ame hynny, ond pan ddewn i Fethlehem,
mae cryn newid. Yno, fe ddengys Dduw ei hun yn ddiw mewn cymod, trwy ei fab a gwael golledig ddyn. Mae pob seren yn rhyfeddol, yn llawn dirgelwch, ond ei theimlad dyn hynny wrth edrych ar noson serog i'r eangderau. Bryd hynny mae dyn yn teimlo'n fychan iawn ac yn cydnabod o Dduw mor fawr wyt ti. Ser y nos yn lliaws mawr yn trefritho'r wybren sydd. Un, hynny arwydd wawr I bechadu'r eog prydd. Y rhoddi'r clod I Dduw gan bob seren, gan bob gem. Un sy'n dangos ceidwad Dduw. Seren ddisglair Bethlehem. A hon sy'n dweud am drefn y cadw. Hon sy'n datgan yr rhoddi mawr. Rhoddi mab I ni. Dyma rodd Dduw ar y Nadolig. Mab a roddwyd I ni. A bydd y llywodraeth ar ei ysgwydd ef. Ac elwyr ei enw ef rhyfeddol, cynghorwr y Dduw cadarn, tad tragwyddoldeb, tywysog tangnefedd. A fi y fath rodd erioed, a'r rhodd Dduw ar y Nadolig cyntaf. Ydych chi'n cofio Carol Elfed? Daw tair olongau hardd ei llun a hwyliau gwynion I bob un ar fore dydd Nadolig. Dywed Elfed fod angel disglair wrth liw bob un o'r llongau. Y blaen a fi'n ei garol yw gogoniant i'r goruchaf Dduw. Tangnefedd gan yr ail ar dôn lynydda lle y clywir hon. Y wyllus dau ddynion yw y gan gan drydedd angel Dduw. Ac mae'n terfynu ei stori Nadolig fel hyn. Da'r llongau a'i trysorau drud yw rhannu'n rhad I bawb drwy'r byd ar fore dydd Nadolig. Ond penderbyniau pawb yr hodd, fe fyddai'r ddeiar wrth ei bodd ar fore dydd Nadolig. Deil Dduw I gynnig ei rodd eto ar Nadolig 2024. Mae'n rhoddi bywyd I rai fel ni. Mae Dduw yn rhoddi eto'n hael drigaredd I drosheddwyr gwael. Mwyn ei enw. Amen. Fy'n I gloi gyda gair o weddi eto. O da trygwyddol, maddau ni os byddwn yn gorbwysleisio'r materol yn Nadolig yma eto. Maddau ni y pwyslai sydd gennym ar wario. Rhoi sy'n bwysig. Nid y gost ond yr ewyllus da tu ôl i'r rhoi. Maddau ni os byddwn yn rhy brysur I roi cysur I rai mewn angen. Maddau ni os byddwn yn gorfwyta gan anghofio am y newyn sydd yn ein byd. Gad I ni gofio am y tlawd ar anghennus a mwynhau'r wyl heb anghofio dy ddymuniadau di. Gad I ni weld y wyneb di ym mhob gardotyn gwael a dysgu'r wers I wneithio'r hyn mwyn dy gariad hael. Ie, gwyl o roi a gwyl o gari yw I. Cari cydyn, cari cymydog, cari yn gelynion. Ie, cari heb disgwyl dim yn ôl. O gari'r baban mewn cadachau a'i gari wedi tyfu'n ddyn, bydd yn haws I ni gari yn gilydd a pharchu yn gilydd. Fe fydd rhai yn wynebu Nadolig cyntaf heb rai anwyl. Bydd yn drigarog wrthynt, cynesau helwydydd a chysurau calonau. Bydd rhai yn wynebu dy wyl mewn ysbytau a chartrefi, dan ofal eraill. Cofi amdanynt a chyfhar gofalwyr a'r cysurwyr mwyn iddynt chwythau hefyd, gael rhan yn y dathlu. Gad I ni weld pren y groes ym mhren y cryd wrth ddathlu'r Nadolig eleni, yn enw'r gwaredwr yn y gwely gwair. Amen. Wel, dyma'r myfyrdod olaf fydd gen I fel gweinidog. Falle gai rhywbeth allan dros y Nadolig gewn ni weld, ond dwi eisiau diolch I chi gyd sydd wedi bod mor ffyddlon i'r myfyrdodau a gobeithio bod nhw ar hyd y blynyddoedd wedi gwneud rhywfaint o wahaniaeth yn ymwedig I chi a rhai sy'n methu dod ato ni. Hefyd mae yna rhai sy'n cael y myfyrdod yn allanol gai ddiolch I chithau hefyd am eich diddordeb a gai ddymuno Nadolig llawen I chi gyd rhag ofn na fyddai ddim yn eich gweld chi.